Penggunaan jalan di kawasan Banjarmasin Barat wan Banjarmasin Utara sepertinya mulai kada sabar wan sangat antusias untuk menggunakan jumbatan HKSN nang masih dalam tahap finishing ini. Warga diminta untuk bersabar, dikhawatirkan adanya sisa-sisa pembangunan proyek jumbatan nang bisa mengakibatkan kecelakaan. Akhirnya pemerintah kota nang disalahkan. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Pengguna jalan di kawasan Banjarmasin Barat wan Banjarmasin Timur sepertinya mulai kada sadar untuk menggunakan jumbatan HKSN nang membelah kedua kecamatan tersebut. Walaupun sudah diberi pagar dengan menggunakan galam, namun antusias warga untuk menggunakan jumbatan nang masih dalam tahap finishing ini tetap mereka lakukan. Sekretaris Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Aliansa SE, wayatakoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 29 Maret 2022 memadahakan, warga diminta untuk bersabar mempergunakan jumbatan HKSN tersebut lantaran masih belum tuntung. Dikhawatirkan adanya sisa-sisa pembangunan proyek jumbatan nang bisa mengakibatkan kecelakaan. Akhirnya pemerintah kota nang disalahkan. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini pun berharap jumbatan HKSN ini sudah bujur-bujur tuntung hanyar boleh dilewati warga atau setelah diresmikan oleh pemerintah kota. Aliansa pun meminta instansi terkait lainnya untuk berperan aktif menutup total akses nang masuk ke jumbatan HKSN wan menjaga warga agar kada melewati jumbatan ini terlebih dahulu sebelum perawatan nang dilakukan oleh pelaksana pekerjaan sudah selesai. Jembatan itu betul-betul selesai, betul-betul apa, bisa dilewati, dan itu setelah diresmikan. Jangan sampai belum diresmikan udah jalan, kan nanti terkait perawatan nanti ada rusak aspalnya segala macam. Nah, itu. Jadi harapan kita kalau bisa tutup dulu, terus setelah diresmikan baru dibuka. Berarti ini dinas PUPR paling yang harus berperan. Iya, harus, termasuk dinas PUPR, pemerintah kota, itu wali kota menginstruksikan kepada Satpol PP, dinas perhubungan segala macam kan. Itu kan lalu lintas jalan. Iya.